Doncs hem vingut a la manifestació, com de fet fa molts anys ja que venim, desgraciadament. Cada any aspirem, somiem i desitgem que sigui l'últim any que haguem de venir. No podem fer una altra cosa que estar al costat dels que defensen els drets humans més bàsics, això d'una banda, i per tant contraris a la dispersió i l'aplicació estricta d'una legislació que ja hauria de permetre que molts presos estiguin fora, això d'una banda, i de l'altra, sobretot perquè el conflicte polític al País Basc ha de solucionar-se assentant unes bases de cohesió social que passen necessàriament perquè els presos surtin i perquè els refugiats puguin tornar a casa seva. Per tant, tot el suport als presos, a les preses, als familiars, amics, coneguts, des de Bilbao, des de Baiona, i molts ànims, saben i sabeu que sempre tindreu en l'esquerra independentista catalana doncs, la millor de les solidaritats possibles. Zoritxarrez, beharrezkoa da beste manifestazio bat egitea urtarrilean. Egoera jarraitzen du txarra izaten, baldintza ezin hobeak daude momentu hontan Euskal Herrian bideratzeko normalizazioa eta bideratzeko presoen arazoa, baina Espainiako gobernuak eta Frantziako gobernuak ez dute inolako borondaterik hori aurrera eramateko. Erraiekin kudeatzen dute hori, haiek esaten dute biolentzia guztiak berdintzen direla, eta hori ez da egia. Estatuaren biolentzia impune, guztiz impunitate handia eduki du, eta hori horrela izaten den inean, izango da beharrezkoa jendearen partizipazioa eta jendearen mobilizazioa. Horregatik, ela dago hemen Bilboko manifestazioan.